Baladeur, baladeuse, salutations. Bienvenue chez vous, chez nous, au Rosalis Café Littéraire. À l'heure qu'il est, on referme les rideaux sur le bruit du monde. On pose les coudes sur la table. On pose les coudes sur la table. On sert une tasse encore chaude. Et on écoute une voix venue d'un autre temps. Nous allons lire un poème. Nous allons lire un poème ancien, très ancien. Il s'appelle L'hymne de la perle. L'hymne de la perle. On l'a trouvé dans les Actes de Thomas, un texte apocryphe que les premiers chrétiens lisaient dans le secret. Mais ici, pas besoin d'être croyant. Il suffit d'avoir un jour senti qu'on n'était pas tout à fait à sa place, qu'on avait oublié quelque chose d'essentiel. C'est l'histoire d'un prince, fils de roi, envoyé en Égypte pour chercher une perle gardée par un serpent. Mais en arrivant, ils oublient tout. Ils mangent la nourriture du pays, ils dorment leur sommeil, il devient l'un d'eux. Il devient l'un d'eux. Et puis, une lettre arrive. Une lettre qui vole comme un aigle. Une lettre qui lui parle avec sa propre voix. Ce poème, c'est un miroir. Il parle de descente et de remontée, d'oubli et de réveil. Il dit que même au fond du creux, quelqu'un se souvient de toi. Écoutez et laissez la perle vous trouver. L'hymne de la perle. Extrait des actes de Thomas, apocryphe chrétien des premiers siècles. Ce poème raconte l'histoire d'un prince, fils du roi des rois, envoyé en Égypte pour chercher une perle gardée par un serpent, mais en arrivant, il oublie qu'il est. C'est le gorille de l'âme qui descend de la matière, oublie son origine, puis se souvient. L'hymne de la perle. Quand j'étais un petit enfant, demeurant dans la maison de mon père, au royaume de l'Orient, baigné de lumière, mes parents, le grand roi et la reine, m'ont envoyé loin de moi. Ils m'ont chargé d'un lourd fardeau, une bourse pleine d'or, d'argent et de pierres fines. Ils ont enlevé de moi ma robe de gloire, celle qu'ils avaient tissée avec amour, rien que pour moi, et mon château et mon manteau écarlate. Ils ont fait une alliance avec moi, écrite dans mon cœur. Descends en Égypte, rapporte l'unique perle.
chose au milieu de la mer, gardée par un serpent rugissant. Alors tu remettras ta robe de gloire et ton manteau, et tu deviendras héritier de notre royaume. Je suis descendu, je suis entré en Égypte. J'ai oublié ma mission. J'ai revêtu leurs vêtements. J'ai mangé leur nourriture. J'ai dormi leur sommeil. J'ai oublié que j'étais un prince. Alors mes parents m'ont envoyé une lettre. La lettre a volé comme un aigle. Elle m'a parlé avec ma propre voix. Elle m'a réveillé de mon sommeil. Je me suis souvenu que j'étais fils du roi. Je me suis souvenu de la perle. J'ai charmé le serpent. J'ai pris la perle. J'ai arraché les vêtements sales de l'Égypte. Je les ai laissés derrière moi. Je suis remonté vers l'Orient. Ma robe est venue à ma rencontre, brillante comme un miroir, ornée d'or et de pierres précieuses. Elle m'attendait depuis toujours. Je l'ai revêtue. Je suis monté jusqu'au trône de mon père. Et la promesse fut accomplie. La promesse accomplie. Le prince a tout oublié. Il a mangé leur pain. Il a dormi leur sommeil. Il est devenu l'un d'eux. Il est devenu l'un d'eux. Et pourtant, quelque chose en lui n'a jamais cessé d'attendre. Une lettre est venue. Pas un coup de tonnerre, pas un ange avec une épée, une lettre qui ressemblait à sa propre voix. C'est ainsi que revient la mémoire. Ce n'est pas bruyant, c'est intime. C'est comme si, au milieu du bruit du monde, quelqu'un chuchotait. Quelqu'un chuchotait ton vrai nom.
Et soudain, tu sais, tu n'es pas ce corps, cette lutte, cette fatigue. Tu es celui qui est venu chercher la perle. Et la perle, c'est toi. Et vous déjà reçu une lettre comme celle-là? Pas une lettre en papier, mais une, une coïncidence, une phrase lue au bon moment, quoi. Un rêve, un silence qui a tout changé. Qu'est-ce qui vous a réveillé le sommeil que vous ne saviez pas être en sommeil? Merci pour l'écoute. N'oubliez pas de partager. Exprimez-vous. À tout à l'heure. True love. L'amour, l'amour sans toi, c'est quoi? L'amour sans foi, c'est quoi? Un mille millions, milliards de mots. Tout feu, tout flamme. Nul n'a raison, nul n'a tort. Entre hommes et femmes, c'est pour la vie et pour l'amour. Alors, true love. C'est la consistance. Cette consistance consiste à quoi? À ce qu'on cesse ou qu'on ne cesse pas. Ah, voici voilà une conjugaison du verbe être. C'est pour la vie et pour l'amour. Nul n'a raison,